Autoridade Aduaneira Timor-Leste realiza semináriu hodi fahe esperiénsia ho membru nasaun CPLP sira. Tinan ne'e Autoridade Aduaneira Timor-Leste organiza semináriu ho tema Depósitos Temporários, Armazenajen no Zonas Francas das Alfândegas, ne'ebé partisipa husi membru Comunidade dos Países de Língua Portuguesa, nune'e bele fahe esperiénsia liga ba servisu aduaneira nian. Komisáriu Autoridade Aduaneira Timor-Leste, Joanico Pinto, informa, iha semináriu ne'e partisipante sira sei fahe esperiénsia servisu nian ne'ebé akontese iha kada nasaun membru CPLP. Objetivu prinsipál mak ida atu partilla de informasoens, prátika sira be halo iha rai sira membru CPLP, ao mesmo tempo fó mós esperiénsia, partilla de esperiénsia ba malu, para nune'e ita hotu-hotu nu'udar membru ne'e bele opta ba obrigasoens ida, saida, padroens ida iha ita-nia atendimentu sira iha área sira alfándega ne'e. Joanico Pinto mós informa, semináriu ne'e kontinuasaun husi semináriu sira seluk ne'ebé antes ne'e nasaun seluk organiza ona, no iha tinan kotuk semináriu ne'e organiza husi nasaun Angola. Semináriu ne'e sei realiza durante loron tolu, hahú husi loron 11 to'o loron 13, no iha semináriu ne'e sei hamosu padraun ne'ebé liga ba servisu aduaneira nian, nune'e nasaun membru CPLP sira bele adota. Ekipa kobertura, GMN.